устарлъун цо чи вахъун абун, долъул магӀна кколарила дов, хӀакъикъаталда цӀунарав вукӀиги, устар вукӀиги. Чан гьечӀев гьав устарасухъ рукӀарал, дол устарасухъ арав, дос вачун шазилиялда лъурав гъува. Ле, Дагъистаналъул муридзаби, жакъа руге, керенги бухуге, чӀухӀдаризеги чӀухӀда руге. Раббанияс хъодулев, ва кана ХӀамдун ал-Къассар якъулу абулев. Гьев имаму Раббанияс абулев вукӀарав: «Ман занна би нафсигьи аннагьу хайрун мин ФиргӀавна, факъад азгьарал кибр». Жив ФиргӀавнидаса лъикӀав вугин абун ккарав чи гьев чи вугила жинца чӀухӀизайир гьабурав чи. Ва гьаниса магӀна кколаро ФиргӀавн кӀудуго вихьайин абураб магӀна. Гьаниса магӀна буго, дуда лъайила, хӀакъикъаталда мун букӀараб къуялъ къусизе бевлевлъи, гӀелмул гъайбалде ваккизе духъе ихтияр кьун гьечӀила. ГӀелмул гъайб, гъайбияб гӀелму нилъ жинде раккичӀев Аллагь гуруго, Аллагьас жиндие вукьарав лагъ гуруго жанивеги ваккизавуларев, дос довги киналдего ваккизавуларев цо частичный жалазде гурунани, гьебги киназего букӀулареб, жиндие вукьарасе гуруго. Цинги хадуда гъов лъаларила, гьел ТӀабакъату ШагӀраниялда цоги-цоги тӀухьдузда хъвалеб бу, устарлъун цо чи вахъун абун, долъул магӀна кколарила дов, хӀакъикъаталда цӀунарав вукӀиги, устар вукӀиги ще, гьанив устар абун дав вугониги гӀелмул гъайбалда, гъайбияб гӀелмуялда гъов устар гьечӀого вукӀине бегьулила, доб иблис гӀелмул гъайбалда, малаикзабазул даражаялда жиб букӀичӀеб киниги. Доб иблисха. Гьанже букьарав вали-шайихусе, букьарав дунусе, нужрусе, букьаралусе гӀелмул гъайбалдеги ваккун абун бугищ дун, нуж, цогидал, гьел чи алжаналъуреги лъугьине ругел, камилал, кутакал, цӀакъал, тӀукӀал чийин абун хъван бачӀараб бихьизабураб жо буго гьечӀо, гьечӀема киного хӀинкъун вукӀа жиндирго напсалда. Гьеб жо лъангутӀиялъ бу жакъа Дагъистаналда бугеб проблема. ЧӀумал хъатине ккунщинав чиясда ккун метер асухъе изну кьулебин абун. А устарасе гӀоло хулев чинав, я, диналъул вацал, нужги дунги хуларо. Ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулеб бу, жинца хал гьабида Египеталда жанивго лъабгоцин мурид ватичӀин абун. Сайфулла Къадияс гьедизеги гьедун абулеб бу, цо чанго нухалъ гьедизеги гьедун, къуддиса сирругьу, щибилан абулеб? Сайфулла Къадияс хъвадулев вуго гьадин рагӀаби мактубаталда: «ФагӀлам, айюгьал амин, анна наса ягъдуна илайя», жиндихъе рачӀула гӀадамал, «мин куллил атӀраф», кинабниги рахъалдасан, «заннина би хайран», жиндехун лъикӀаб пикру ккун. Жодоцаги тӀалаб гьабула жиндасан, дидасан жал тӀарикъаталъул нухалде лъугьинари. Жив гъозухъ балагьидал, ла аджиду ман ятлубугьа илла гӀадатан, гӀадаталъ гуруго гьеб тӀалаб гьабулев чи жинда гьезда гьоркьов вихьулал. Жакъ гӀадинах, валла, жив пуланав шейхас хун вукӀана, маршрутка цӀунун вукӀана, гъос къабул гьаруна, гъосул кӀиго рагӀи абуна, рукъуве. Довго хурив, довго муса. Бал ятаманнавна бидалика сигӀатан, гъозие бокьулила гъо жиндихъе рачӀун ам дуниялалъул гӀатӀилъи, жинца руссизарула гъозе рекъе-рекъараб жуги бицун. Ва жинцаги гъозда абула жиндихъ жо гьечӀоха. Гурищха, жуго Аллагьасул лагъ вуго абун, гъозул хӀалалда рекъараб насихӀатги кьула гъозие. Гъол нахъ руссулила ццин бахъун ва дун муракъабазе щев вачичӀев, дие хъатумелъул изну ще кьечӀеб, хадув гӀуду чӀезе ичӀун гьабизе бугес, Илагьи, анта макъсуди, илан цуцуяз абулеб киниг ихлас гьечӀес. Ццин бахъун нахъ руссуйла, байбихьули жиндасан гаргадиз. Жодое щвечӀеб махалъ, жиндасан тӀалаб гьабулеб. Чан гьечӀев гьав устарасухъ рукӀарал, дол устарасухъ арав, дос вачун Шазилиялда лъурав гъува, гурищха, Шазилиялда лъурав маха кӀиабизе дов устарасухъе вачӀарав. Ще, асул чинал рахъун дов цуяс. Фаиза раайтугьум саниян, жинда гъол кӀиабизе рихьарма жиндаса мугъги бан руссулила гъол. Жиндехун мекъи-мекъи бералги речӀчӀизарун балагьизеги балагьула. Живги гъоз гӀунтӀизавулила, цо батӀа-батӀиял жалазде живги гӀунтӀизарула, жодор пикруялда рекъунха, валдав адинав чи, дадинав чи, гъодинав чи Аллагьасе тӀуритӀагила салихӀуназул манхӀажал. Хадуб хъодулев: «Ва ма раайту валлагьи», жинда вихьичӀо Аллагьас хӀаги, ила ал-ана, жакъа лъизан, валав нисфа мурид, ващдав муридгис. Ле, Дагъистаналъул муридзаби жакъа руге, керенги бухуге талихӀ батанин. ТалихӀ батунин. ЧӀухӀдаризеги чӀухӀда руге. ЧӀухӀдари чӀухӀда руге. Цуял цуязад руслъи гьабизеги лъугьунге. Дун мурид вуго, дун пуланасулха мурид вуго, дир устар пуланав къутӀбу вуго абун. Гьежалги гьаруге. Шей Сайфулла Къадиясда доб заманиялъ банкалги гьечӀеб, хӀарамаб жуги дагь гурун гьечӀеб заманиялъ нисфу мурид ватичӀеб мех, бал вала рубугӀа мурид, ункъилъа цо бутӀа. Муридасулгицин батичӀеб заманиялъ, жакъа нилъеда нилъ цӀакъал тӀукӀал дун пуланасул мурид, дир устар къутӀбу абун чӀухӀдариялдаса кӀудияб ахӀмакълъи букӀизе бугищ? Гьаб кинабго балагь буго, цебе букӀараб идеологиялъул гӀадамаса цӀикӀкӀараб жагьиллъи жакъа ругел муридзабазулъ букӀи. Гъозулъ гъоб кин букӀинаро, гӀелмиял дарсазеги гъов хьвадулев гьечӀунани. Жодойго хасаб цӀаруе гӀоло цо-цо дибирзабаз маршруткаби цӀун-цӀун ва гъуреги чӀехьулел ругунани. ЧӀехьулел ругунани, гъозулъ гъоб гьечӀого букӀинищ? Гьеб нилъеда жакъасеб къуялъ лъазеги бичӀчӀизеги къварагӀаралдасан, хириял вацал. Хириял вацал. Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизеги лъазеги къварагӀараб. Нилъ рукӀине чӀухӀи гьечӀеллъун. ЧӀухӀи гьечӀеллъун, цо ятӀа чӀухӀи гьабуларелъун. Жакъа къуя чӀухӀи кида гьабулеб? ЧӀухӀи гьабула хъулухъ щвараб махалъ, гӀарац щвараб мах. Хъулухъалдасаги гӀарцудасаги дов чи индал, я дов вихьуларо гӀадамазда, довги вукӀула къватӀив вахъулареб куцалъ. КъватӀив вахъулареб куцалъ. Нижеда бихьана чанги вуржанхъил вукӀарав, имамлъуда вукӀарав цо имамлъудаса вахъарма нижер травитиша вади гьадиган вачӀул, мугӀалим, дуца гьадин абулев вукӀана, мугӀалим, дуца гьадин абула. Амма дова макъамазда вугеб махалъ, мугӀалимасда цевес улев вукӀарав дов цинги политический зеркальный очкабиги ранх. Гьеб буго жакъа бугеб халкъалде ккараб унтиялдасан. Цоги шагӀранияс хъвадулев буго, цоги шагӀранияс хъвадулев буго. Ва мин шани, муридасул шан ишалдасан ккола, алла юхӀакъира ахӀада мин халкъиллагьи гӀазза ва жалла, илла гӀинда амриллагьи тагӀала. Аллагьас амру гьабиялда аскӀоб гурого цоги чи хӀакъирго вихьилар. Ма ихтакъарав хӀина халкъи ва суваригьила. Аллагьасила гъов хӀакъир гьавичӀила жинцаго вижулев махаки, гъосул сурат гӀуцӀулев маха. Кин Аллагьас инсан вижун вуго, бусурбан вукӀа, капур вукӀа, берцинаб сураталда. Ва кайфа ягӀтанил хӀакъ тагӀала бигӀабдин, кинил Аллагь жиндир лагъасдехун кӀвар кьулев вугев. БетӀер хӀалтӀизе малаикзаби, кванирухъ хӀалтӀизе малаикзаби, кровообращениялъе малаикзаби, бихьиялъе малаикзаби. Кинил Аллагьас кӀвар гьабулеб бугеб жиндир лагъасдехун, жинцевги вахъизавун гьечӀеб бакӀалдасан вугеб бакӀалде, ай дуниялалъул рукъове, илал вужуд. Гьанже мун вачӀулев вугила ва тажиу анта тухӀакъиру, мунги вачӀун дуца гъов хӀакъир гьавулев вугил. Цоги бакӀал шагӀранияс хъвадулеб буго, цинги дуца гъов чи чӀванани, дуе нигӀматлъун вукӀарав гъов гьидаятги гьавун, тӀувитӀизеги тӀувитӀун, Аллагь разилъи тӀалаб гьабизе мун вугила Аллагьас гьагъасулъ гьарун рукӀанщинал малаикзабиги цогидацаги куфру хӀалтӀизабурав чи, куфрану нигӀмат, нигӀматалъе капурлъи. Гъов вукӀанила Аллагьас дуе кьураб нигӀмат, дуца жив гьидаятги гьавун, Аллагь разилъи тӀалаб гьабизе. Аллагь разилъи тӀалаб гьабизе. Дур мисал бугила гъоб гъветӀха, магӀрухъ букӀула, букьараб гъветӀ, гъоб бацӀцӀулеб гӀадат букӀула. Гъоб гъветӀ бацӀцӀизе кколеб бакӀалда, Аллагьас дуе кьураб хуриб бижараб мун вугила бензопилаги бусун гъоб хъухъарав чиясул мисалалдаха бичӀчӀулеб. Гьаза минал жагьлил махӀд, гьаб бугила гӀицӀаб жагьиллъиялдасан. Ва ма амарака Аллагьу тагӀала ан тухӀакъира ахӀадан мин гӀибадигьи. Аллагьас дуда амру гьабичӀила жиндир лагъзадеридасан цониги чи хӀакъир гьавизе. Ва иннама амарака ан тункира гӀала афгӀалигьи ал-мухалифати лима шарагӀагьу ла гъайр. Аллагьас дуда амру гьабунила дуца гъосул пишабазде инкар кквезе. ШаргӀалъул гӀаксалда бугеб цоги жоялдехун, Аллагьас дуда амру гьабичӀила цоги жоялдехун. ФатаъмуралгӀаси ва тангьагьу ва анта гъайру мухӀтакъирин лагьу. Дуца амруги гьабизе гӀасиясда, нагьюги гьабизе квешалдаса нахъги чӀвазе, гъов хӀакъир гьавичӀого. Фаруббама кана фи гӀилмиллагьи, цин-цин гъов вукӀизе бегьулила Аллагьасул гӀелмуялъулъ, аннагьу агӀла минка макъаман, дудасаги макъамалъ тӀадегӀанавлъун жив вугев. Абу Язид БастӀами, гъосул инсул вацал мажусиял рукӀарал, жал гьидаятги гьарун, Аллагьас жал лъугьарав кӀудияб макъамалъул чи. Салманул Фариси ферсав вукӀарав, жив лъугьарав кӀудияб макъамалъул чи. МагӀруфил Курхи, жив лъугьарав чӀухӀиял макъамазул чи, хадувехун, цевехун жив цогидаб диянаталдаги вукӀун. Дудасаги макъамалъ тӀадегӀанав лъугьине бегьулила, ва анта минал фасикъиназдасанги вукӀун Аллагьасул гӀелмуялъулъ. Ва ясиру яшфагӀу фика явмал къияма. Аллагьас гъов жиги-жуги дуе къиямасеб къоялъ шафагӀат гьабулевлъунги гьавизе бегьулила, дуца гъов хӀакъир гьавугел, дуда гӀелмулла, Аллагьасул гӀелму лъаларил. Лъаларилах. Лъалев чи вачӀаха жакъа Дагъистаналда, лъида лъалеб гӀелмуллагьалда фулану гьадин ву, фулану гьадин вуго. ВачӀа цо букьарав чи дихъеха. Дихъе вачӀа, дехъ къварагӀун балагьизе. Гурищ, гьев чи балагьизавизех, цин живго кив вугищила хадув дунгих. ГьечӀеблъидал. ГьечӀеб маха гьечӀеб жоялдасан гаргадизе бегьилищ, вацал? Бегьилищ? Бегьуларелъидал. Гьеб ккола шайтӀанца полный куца чи кудуз гьармаха кубик гьадин букьа-букьараб бицулевлъун гьави. ГӀелмиял весабиги нахъе рехун, жиндирго агьвааздаги, жиндирго лаззатаздаги тӀад гӀадамалги релъанхъизарун. Гьеб жакъа нилъеда ккараб унтиялдасан. Дуца пикру гьабейила аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисалъул хӀакъалъулъ, ражидул хӀакъалъулъ жинца абулеб бугебха. Гьеб бугила ражидал гъветӀ жинда гьелъул махӀ рихулеб. МахӀ рихулеб. Аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда жинда гъоб махӀ гуруго, жибго ражи рихани жинца абичӀила. Ва иннама каригьа рихӀагьа, гьелъул махӀ риханила, жибго ражи рихичӀила. ФагӀлам анна гӀадаватана лил куффари вал гӀусат. Дуда лъайила нилъер тушманлъи кафурзабазе, гӀисян абулел чагӀаздехун бугеб. Дуда лъайила. ГӀадавату сифат, сифаталъул тушманлъи бугила, дозул гӀамалаздехун бугеб тушманлъи бугила, доз квешаб гӀамал гьабулеб букӀиналъ, ракьалда фасадлъи гьабулеб букӀиналъ, бидалили аннагьум иза асламу ва хӀасуна хӀалугьум, далил халабунила гъоз исламги бусанани, гъозул хӀалги берцинлъанани, хӀарума гӀалайна карагьатагьум, нилъеда рихул, нилъее хӀарамаб бугила гъо рихи, валлагьу тагӀала агӀламу, Аллагь цӀакъ лъалев вугила. Ай, гъо рихиха, гъозул гӀамал рихи. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цоги цӀаличӀого гӀолареб жо буго. ШагӀранияс хъвадулев: «Ва мин шанигьи ан ла яра нафсагьу гӀала ахӀадин мин жамагӀати шейхин ахар». Жинда живго вихьунгутӀи вугила. Жив тӀадегӀанавлъун цогидав шайихасул жамагӀаталдасаги, валла, дунха пуланав шайихасул дун кутакав вуго. Фаиннагьум ихванугьу фи тӀарикъ, гъолги дур вацал ругила Аллагьасде улеб нухалъулъ ругел. Лианна тӀарикъ агьлиллагьи вахӀидатун, Аллагьасде улеб нух цо буго, таржигӀу ила вахӀидин ва ин тагӀаддадат, Аллагьасде руссулел жал чанго батӀа-батӀиял ругониги. Ва ма иттахаза насу лагьум шейхан илла лиюгьаззиба ахлакъагьум, гӀадамаз жодое шайих хвечӀила тӀабигӀат берцинлъизе гуруго, ва юзила, цинги ругӀунатигьим, гъозул ругӀунатал квешал тӀабигӀатал тӀаса инеги гуруго, хӀатта ясира ахӀадум яра анна наса куллагьум нажуна ва ма гьалака илла гьува. Жинда кколевлъун жив лъугьун гуруго, киналго гӀадамал хвасарлъарал ругин жив хутӀизегӀан, живго жиндаго гӀодовегӀан вихьизе, гьедин кколев чи вугила устар муридас, жиндир тӀабигӀат бацӀцӀалъизе букӀиз. Нилъ гьадин гуроха, киналго жужахӀалъур ругин, жив улевин дуе алжанале жаниве. Жив улевин дуе жаниве. ФамтахӀин, я ахи, нафсака бигьазал мизан, дуца дурго хӀалбихьейила, дир вац, гьаб весабаздалъун. Фаин раайта нафсака сарат казалика фаанта садикъун. Гьединан дудаго мунго вихьулев вугунани мун садикъуназдасану, кин вихьулев вугони, киналгоги хвасарлъун вахӀ дунха гьалаклъулев чи вуго абун. Гьелъ ал-Имаму Малик Мадиналдаса къватӀиве лъутуланила, радияллагьу гӀангьу, зуб гъугъадарама, цо щинаб жиндихъа ккарал мунагьал тӀаде рещтӀулеб балагь батизе гурин, Мадинаялъул агьлу гьалаклъизе гурин ал-Имаму Малик сабаблъунин абун къватӀиве лъутуланила. Нилъеца, валлагь, хали мункарат гьалугоха, жиндаго живго ккела цо кутакав чи инамун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Фаин раайта нафсака сарат казалика фаанта садикъун фи иддигӀаика аннака интафагӀта бисухӀбати шейхик. Гьединан дуда кколеб бугунани мун гӀодовегӀанавлъун вихьи, дудаго цогидал хвасарлъараллъун мунго хвасарлъичӀеллъун, гьебмаха вугила мун устарасдасан пайда щварав чи. Ва илла фама хӀасалта гӀала шайин, гьедин гьечӀунани дуе щибго жо хӀасуллъичӀо устарасдасан. Жакъа нилъехъ балагьарамаха нилъ устарзабасан жо хӀасуллъарал чи гуро ругех. ГӀемериса нилъ буго ихтилат кепалда, кеп гӀуркьалда, цингиха развлекательный жалаз окружать гьарурал чи шагьватаз, лаззатаз. Цинги гъоб бакӀалда ругичӀ гьуйтӀин ахӀдечӀого рукӀинищ гъолха? КӀалцӀуда лъурал бугъби гӀадин ругел. Ва гьадал амр къад касурат фи фукъараи гьаза заман. Гьаб иш бугила жакъа ругел муридзабазулъ гӀемерлъараб 400 соналъ цебе жакъа нилъ рихьун рукӀаран гьваби гӀадинан цоцалъ. Фаясхабу ахадугьум аш-шайха ила ан ямута. Гъозу цуяс устарасда гьамалъи абуила гъав хвезегӀан, сумма ясиру микърадан фи тӀаваифил фукъара. Цинги гъорлъулила цогидал тӀарикъаталъул нухазулъ ругел гӀадамазда тӀасан кӀалъалевлъун, ла югӀжибу ахадун мингьум, цониги гъов жинда вихьуларевлъун жив гуро. ЦохӀо жив кколев гъосда камилав кутакавинав. МагӀа аннагьу ла раагьум гӀала кабиратин ва ла исранин гӀала сагъиратин. Гъов кӀигун цадахъ жинда гъолги рихьичӀого я чӀахӀиял мунагьалде гӀисина мунагьал гьарулел, амма жиндаго жив гурони гъосда вихьуларев. Ва гьаза мин акбарил макът, гьаб бугила бищун кӀудияб Аллагьасул ццин бахъи, насъалуллагьал гӀафия, Аллагьасдасан нилъеца гьаруила гӀафия, цӀуни. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Иншааллагьу тагӀала, нилъеца тӀасияб дарсида цӀализе толеб буго лъабабилеб сабаб хӀасад бижиялъе, ХӀасад гьабулев чиясе бетӀерлъи букӀи, кӀудулъи букӀи, веццизе букӀи. Жакъа къуялъ. Нилъеца тӀасияб дарсида бицила, нилъер рецц-пакъазул, шафакъатазул, цоя-цоязе гьарулел жалазул хӀакъикъаталда дол коммунистал нилъеца нахъа тана. Нахъа танах. Дол коммунисталха. Нахъа тана. Аллагьас нилъее гӀакълуги лъайги бичӀчӀиги кьеги, рекӀел басират бихьиги кьеги, гьаб нилъ ругел чури-чурпаялдасан къватӀир рахъизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.